Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тинӗс ҫар ӑслӑхӗн кандидачӗ, ҫыравҫӑ Виталий Золотов 80 ҫул тултарчӗ. 20 ытла кӗнеке авторӗ нумай ҫул Питӗр хулинче пурӑнать. Апла пулин те Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳрет. Ҫуралнӑ кунне те вӑл тӑван тӑрӑхра паллӑ турӗ. Паян вара наци библиотекинче хӑнара пулчӗ. Унта пухӑннисене хӑйӗн кун-ҫулӗпе тата тин ҫеҫ пичетленсе тухнӑ кӗнекипе паллаштарчӗ. Элӗк районӗнчи Синер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Золотов ҫыравҫа курма ентешӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑннӑ. Тинӗс ҫар флочӗн пӗрремӗш ранкри капитанӗ калаҫнине йыш тимлӗ итлерӗ. Виталий Арсентьевич хӑй пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Ултӑ ҫултах вӑл сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Шкулта та хайлавсем шӑрҫаланӑ. Алла аттестат илсен ют ҫӗре вӗренме тухса кайнӑ. Питӗре 17 ҫулхи ача вӗренме пытӑм тинӗс ҫар училищине. Тата ҫурҫӗрсем ӗҫленӗ чухне те карапсем ҫинче, шыв айӗн ҫӳрекен крейсерсем ҫинче ӗҫленӗ радиоэлектроника майӗпе. Вара кашни ҫулах тӑрӑшаттӑмччӗ Чӑваш Ене ҫитме, шкула кӗрсе тухма, атте-анне патӗнче пулса. Ытларах тата кӗнекесем мана туртатчӗҫ. Кашни килмессерен кӗнекесем илсе каяттӑмччӗ. Тӑван ҫӗр мӗнлерех хаклӑ пулнине ҫыравҫӑ инҫетре пурӑннӑ чухне ӑнланса илнӗ. Питӗрте пурӑннӑ вӑхӑтра пӗр чӑваш каччипе паллашнӑ вӑл. Анчах тӑван чӗлхене пӗлмен леш, вырӑсла ҫеҫ пупленӗ. Чӑваш патриочӗ ӑна тӑван халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе хаваспах паллаштарнӑ. Ҫавӑн пекех чӑвашла та калаҫма хӑнӑхтарнӑ. Ульяновск облаҫӗнчен вӑл пычӗ, Миша Скворцов ятлӑскер. Ҫавна ара тӑрӑшсах чӑвашла вӗрентме тӑрӑшрӑм та чӑвашла калаҫма. Ҫынсем умӗнче те вара вӑтанмастӑмӑрччӗ. Кайран вара сцена ҫинче те вӑл питӗ чаплӑ баян калатчӗ, чӑваш юррисене юрласа паратчӗ. Виталий Золотов Тинӗс ҫар флотӗнче 40 ҫул хӗсметре тӑнӑ. Ҫак тапхӑрта аслӑ шкулта студентсене те ӑс панӑ. Ҫар темипе икӗ кӗнеке кӑларнӑ, тӗпчев ӗҫӗсем ҫырнӑ. 50 ҫула яхӑн тӑван тӑрӑх историне тӗпчет. Виталий Арсентьевич вӑл чӑн-чӑн чӑваш пулнипеле те ун ӑшри туйӑмсене вӑл ниме улӑштармасӑр ӗнтӗ лайӑх, тӗплӗн, логикӑлла шухӑшсене ҫирӗплетсе парса мӗнпе тӗслӗхсемпеле яланах вӗҫне ҫитерет. Вӑл артист та, вӑл ҫыравҫӑ та, декламатор та, ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ чӑваш халӑхне тата унӑн ырӑ йӑлисене пӗлекен ҫын та. Виталий Арсентьевич пек ҫынсемпе мухтанмалла тата мӑнаҫланмалла ҫеҫ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе тӑван тӑрӑхран аякра пурӑнать пулин те вӑл чӑвашла ӑмсанмалла хитре те тирпейлӗ калаҫать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.